Билии холбукатыгар Николай Якутскай учуутал айымньытыттан быһа тардыы. Саха тылын биир бастыҥ учуутала Николай Васильевич Егоров төрөөбүт норуотугар улахан үтүөнү оҥорбут киһинэн буолар. Кини төрдүн-ууһун ырыттахха, хос-хос эһэтэ оччотооҕу кэмҥэ сахалар анал араспаанньалара диэн суох буолан, дьоҥҥо биллэринэн сөптөөх Дьөгүөр диэн этэ. Кини аатын Николай Васильевич аҕата Егоров диэн араспаанньа оҥостубута. Сир түҥэтигэр Куорамы күөл илин өттүнээҕи Бүлүү өрүһүн кытылын үрдүнээҕи Билиилээх алааһы сөптөөх Дьөгүөргэ уонна кини быраатыгар Киргиэлэйгэ оттуур сир биэрбиттэрэ. Оттуур алаастарын кырдалыгар дьиэ туттан олохсуйбуттара. Саха кыраайын 17 үйэҕэ нуучча казахтара кэлэннэр сааларынан, саабылаларынан куттаан Москва судаарыстыбатыгар холбообуттара. Ол кэмҥэ Бүлүү умнаһын олохтоохторуттан дьаһаах диэн күндү түүлээҕинэн түһээн хомуйаары Бүлүү өрүһүн уҥа кытылыгар Куорамака күөлтэн аҕыс биэрэстэ холобурдаах үөһэ диэки түгээн сибиэбийэтин туппуттара. Быһыыта, онно олохсуйбут нуучча казахтарыттан биирдэстэрэ саха кыыһыгар уол оҕону оҥорбутуттан Егоровтар уонна Григорьевтар бары нуучча булкаастаах хааннаахтара. Сөптөөх Дьөгүөр быраатынаан Киргиэлэйдиин олохсуйбут алаастарын билиилээҕи бэркэ сөбүлээбиттэрэ. Аҕыйах иитэр сүөһүлэригэр отторо тиийэрэ. Билиилээх алаастан аҕыйах мас хаххалаан турар Куорумака күөл бэрт бөдөҥ уонна эмис соболооҕо, мундулааҕа. Олору туунан уонна ардьааҕынан балыктаан аһыыллара. Бүлүү өрүһүттэн сыалыһары, муксууну, чыыры, били, хатыыһы кыһын илим үтэн туттараллара. Чугастааҕы Мээрикээн үлэх кытылыттан куобахтыыллара, саһыллыыллара уонна тиҥнииллэрэ. Сайын устата балыктаан аһыыр Куорамыкы күөллэрэ төһө да Бүлүү өрүһүн өҥөйөн турдар, өрүһү кытта туох да ситимэ суоҕа. Сөптөөх Дьөгүөр уола Бытыы Хабырыылла ситэн-хотон, кэргэннэнэн, ыал буолан, байан, маҥнай нэһилиэгэр чарчыына, онтон кинээс буолбута. Киргиэлэй уола супту түһэр Испирдиэн эмиэ кэргэннэнэн, оҕолонон, ыал буолбута. Ити кэмҥэ уезтар диэн ааттара уурайан, Саха уобалаһа түөрт уокуруктаммыта. Олортон Бүлүү уокуруга элбэх нэһилиэнньэлээх этэ. Уокурук олохтоохторо үксүлэрэ сахалар этилэр. Николай Васильевич аҕата төрүт удьуордаан, нууччалыы хааннааҕа, киэҥ соҕус саһархай харахтааҕа, үрдүк хоҥоруулаах муруннааҕа, маҥан эттээҕэ. Баһылай ийэтэ Агааппыйа Кэнтик чопуустарын кыыстара этэ. Кини хаста да оҕоломмута, онтукалара кыра саастарыгар өлүтэлээбиттэрэ. Онтон Баһылай төрөөбүтэ, кини кэнниттэн икки кыыс. Ийэтэ Баһылайы олус атаахтатан ииппитэ. Уол тугу эрэ куһаҕаны оҥордоҕуна аҕата бытыы хабырылла мөҕөөрү дуу, таһыйаары да гыннаҕына көмүскэһэн саҥардыбат этэ. Баһылай онтон эр ылан харса хабаана суох майгыламмыта. Аҕалара ону көрө-көрө, «Бэйи, көмүскэһэн ис, уолуҥ улаатан истэҕин аайы мэнигинэн батыаһуоҕа» диирэ уонна кэргэниттэн киэр хайыһара. Бытыа Хабырылла үлэһит бэрдэ буолан, сүөһүнэн байбыттара. Кинини баай уонна сатабыллаах киһи диэн аҕатын ууһун дьоно чарчыынанан талбыттара. Онон нэһилиэгэр бастаах көстөөх киһи диэн ааҕыллара. Баһылай уончатыгар тиийэн баран мэниктиирэ арыый намыраабыта. Аны күн тура-тура элбэх оҕолоох сиргэ бырааба ыалларыгар баран бэйэтин саастыы уолаттары кытта бодоруспута. Маҥнай ынах бэрбээкэйин уҥуоҕунан баапка бырахсарга үөрэммитэ, онтон ол оонньууларын тимэх сүүсүүлээх гыммыттара. Арыт күн Баһылай Куорумака сэлиэнньэттэн ырбаахыта да, ыстаана да биир да тимэҕэ суох буолан кэлэрэ. Ийэтэ Гааппыйа ону көрөн ытыһын лас гына охсунан баран, «Тоойуом, таҥастарын тимэхтэрин ханна сүтэртээн кэллиҥ?» диэн ыйытара. Баһылай чыпчылыҥнаахтаабыта буолан баран, «Ээ, түһэн-сүтэн хааллылар дии» диэн сымыйалаан кубаратара. Хайдах таҥаһын тимэхтэрэ биирдэстэрэ да ордубакка түспүт-сүппүт бэйэлэрэй дии-дии ийэтэ тимэхтигэрэ. Ити курдук сымыйалаан буруйданарыттан куоппутуттан ыла Баһылай дьонугар сымыйалыы үөрэммитэ. Ити курдук Баһылай ситэн-хотон улаатан истэҕин аайы киириитэ-тахсыыта, кэлиитэ-барыыта үксээн барбыта. Аҕата ону көрө-көрө кэргэнигэр Агааппыйаҕа «Уолбут хаатынан, арыгынан иирэн эрэр. Ити курдук сылдьан туохха-туохха түбэһэрэ биллибэт. Сааһын ситтэ, кэргэн ылан биэриэххэ. Кэргэннэннэҕинэ, баҕар, түспэтийиэ» диэбитэ. Оннук оҕом 18 сааһын туолла, кэргэн да ылыан сөп буоллаҕа дии диэн Алааппыйа кэргэнин Бытыа Хабырылла этиитин кытта сөбүлэспитэ. Ити күнтэн ыла Баһылай ийэлээх аҕата хайа ыал кыыһын уолларыгар ыйыттарар туһунан кэпсэтэр буолбуттара. Онтон Баһылайга кэргэн буолуох кыыстаах ыаллары сыымайдаппыттара. Оннук ыаллар кыыстарын туһунан уолларыгар Баһылайга эттэхтэринэ, сөбүлээбэтин биллэрэн баһын быһа илгистэн кэбиһэрэ. Тиһэҕэр тиийэн ийэлээх аҕата Баһылайтан бэйэтиттэн ыйыппыттара: «Биир эмэ сөбүлүү көрөр кыыстааххын дуо?» диэн. Баһылай аҕалаах ийэтин диэки көрө-көрө мичээрдээбитэ уонна килбигийбит курдук туттан олорон: «Мин сөбүлүү көрөр кыыһым баар да буоллаҕына, кини миигин сөбүлүүрэ биллибэт» диэбитэ. «Тоойуом, эт хайаларын кыыһын сөбүлүү көрөргүн» диэбитэ ийэтэ. Баһылай тугу да эппэтэҕэ, мулук-халык эрэ туттубута. Аҕата Бытыа Хабырылла уола туох диирин көһүтэн көрөн баран, кимнээх кыыстарын сөбүлүү көрөргүн эт, дьонуҥ дьонун билэр буоллахпытына хайдах ыал кыыһын эн сөбүлүү көрбүккүн билиэхпит диэбитэ. Сүөдэр Дэлээйэптэр кыыстарын диэбитэ уоллара. Бэйэ эрэ нокоо, ол ыал хас да кыыстаахтар, хайаларын сөбүлүүгүн диэбитэ аҕата. Улахан кыыстарын Матренаны Өстүбэһэ даҕаны, ол ыал улахан кыыстара эн саастыыҥ буолуохтаах, кыра эрдэҕинэ көрөрүм, ситэн улаатан баран хайдаҕын көрө иликпин диэбитэ аҕата. Дэлээйэптэр төрүт уус үтүө дьоннор. Кырдьык тоойуом, киһи сирбэт ыалын кыыһын сөбүлүү көрбүккүн. Суорумньу булан кыыстарыттан ыйыттаран көрүөххэ диэбитэ ийэтэ Агааппыйа. Ити курдук аҕыйах ыйынан оччотооҕу сахалар үгэстэринэн кыыс халыымын биэрэн, уоллаах кыыһы холбуур сыбаайбаны тэрийэргэ кэпсэппиттэрэ, быһаарсыбыттара. Баһылай аҕата кыыстаахтар болдьообут кэмнэригэр кыыс халыымын биэрбитэ. Уоллаах кыыс нууччалар ааттыылларынан помолвкаларын, бастакы билсиһиилэрин тэрийбиттэрэ. Аҕабыыт уоллаах кыыһы бэргэһэлииригэр таҥара дьиэтин метрикатыгар суруйаары аатыҥ, аҕаҥ аата уонна араспаанньан диэн уолтан ыйыппыта. Өрөбүлүүссүйэ иннинэ олохтоох сахалар хас саҥа көлүөнэлэрэ аҕаларын дуу, эһэлэрин дуу аатын араспаанньаланаллара. Нууччалар дуу, атын омуктар дуу курдук көлүөнэттэн көлүөнэҕэ уларыйбат биир араспаанньа суоҕа. Онон Баһылай араспаанньатын туох диэҕин булбакка Дьөгүөр диэки көрүтэлээбитэ. Баачыка ити тугу миигиттэн ыйытарый диэбитэ. Эһэҥ аатын ыйытар диэбитэ үөрэхтээх киһи Дьөгүөр. Дьөгүөр диэбитэ Баһылай. Онно дурууската Дьөгүөр Батаакап мичик гынан баран аҕабыыкка Василий Гаврилович Егоров диэн кэргэнинээччи аатын эппитэ. Ити курдук Куорамыгытааҕы Никольскай таҥара дьиэтин метрикатыгар Егоров диэн араспаанньа суруллубута. Дьөгүөр Батаакап ол кэмҥэ улуус суруксута этэ. Кини атыыһыттыан баҕарара. Бүлүү куоратыгар киирэ сылдьан Николай Алексеевич Расторгуев атыыһыты кытта кэпсэтэн, балтараа мөһөх суумалаах табаары иэс ылбыта. Онтунан эргиниэн баҕарара да, үлэтэ мэһэйдиирэ. Баһылай Дьөгүөрэп сыбаайбатын кини салайбыта. Сыбаайба иккис күнүгэр Дьөгүөр Батаакап Баһылайга сибис гынан кулгааҕар «Баһылай, миигиттэн ол-бу дьоҥҥо наадалаах кыра табаары ылаҥҥын атыылыаҥ буолаарай?» диэн ыйыппыта. Үөрүүбүн кытта диир Баһылай. Ити курдук Дьөгүөр Батаакап били Расторгуев атыыһыттан балтараа мөһөөхтөөх табаары иэс ылбытын Баһылайынан атыылаттарарыгар икки мөһөөххө сыаналаан атыылаттара биэрбитэ. Бу күнтэн ыла Баһылай кыһын сыарҕалаах атынан ыаллары кэрийэ сылдьан иннэнэн, сабынан, сүүтүгүнэн, кыптыыйынан, дьахтар былааттарынан, дьэрэкээн ойуулаах сиидэһининэн, мотуок саптарынан атыыһыттаабыта. Дьөгүөр Батаакап киниэхэ быһан биэрбит сыаналарын, дьон хайдах ыларыттан, наадыйарыттан көрөн икки бүк үрдэтэн атыылаабыта. Элбэх харчыны уонна түүлээҕи барыыс киллэриммитэ. Онтон бэрт чиэһинэйдик Дьөгүөр Батаакабы кытта аҥардаспыттара. Баһылай кэргэн ылан, атыыһыттаан, син түспэтийбит курдук буолбута. Холбостохторун сыл кэргэнэ ыарахан буолбута, бастакы оҕолоро кыыс этэ. Баһылай ийэтэ Гааппыйа уола оҕолонон, эбээ буолбутуттан олус үөрэрэ. Нөҥүө сылыгар Баһылайдаах уол оҕоломмуттара, Испирдиэн диэн сүрэхтээбиттэрэ. Онтон 1903 сыллаахха ахсынньы үс күнүгэр иккис уоллара күн сирин көрбүтэ. Уолу Николай диэн аатынан сүрэхтэппиттэрэ. Ол оҕо улаатан Николай Васильевич Егоров диэн учуутал буолбута.